Uzawungqina nje. Ndaqonda okokuba ukungqina kukuthi yinyaniso le ethethwa apha. Kodwa xa sibamba le vesi ethi wayekho ekuqalekeni uLizwi, waye uLizwi ekuThixo, ndiva apho okokuba nguYesu lo okuthethwa ngaye apha. UYesu nguye lo owaba nguLizwi, ngoba kwasekudalweni kwakhe ekuqaleni wadalwa ngelizwi, ngoba kwafika isithunywa, sathi ufika kwaso isithunywa sathetha ngelizwi, sathi wena uyawumitha uzala umntana, lo mntana abizwe ngokuba unguYesu. Yiyo le nto ebangela uba ndithi apha ulizwi lo unguye uYesu uThixo. Yile nto ethethwa nguPawulos apha, athi uPawulos xa ethetha ngoYesu athi akathanga ukulingana kwakhe noThixo kulixhoba, kodwa wasuke wazihluba, wazondlala, wakhetha ubucaka, ngoba unguYesu ozihlubayo, ngoba unguYesu okhetha uba sisicaka, ngoba unguYesu olilizwi. Ngulo Yesu oke wathi uJohane ebhaptiza ngenye imini, wathi xa bhaptiza, wathi ke sowusondela uYesu kuye, wathi Johane ndibhaptize, wathi andikwazi ukubhaptiza ngoba mna ndimelwe kukubhaptiza kuwe. Wathi vuma Johane okwakaloku nje ukuze kufezekiswe isibhalo. Wathi xa mfaka emanzini enyuka umoya, kwehla umoya onjengehobe, kwathiwa lathi ilizwi, lo ngunyana wam oyintanda ondikholisiweyo nguye, mveli yena. Ngulo lizwi osithetha ngayo, ngulo lizwi oluncedo phakathi kwethu, othi noba sesibethakala zimeko zeli lizwe, kodwa ulizwi eme nathi, ngoba ungulizwi okhetha abantu bakhe, ungulizwi ongashiyi bantu, ngoba ungulizwi oncedayo. Ungulo lizwi wakwathi ngenye imini emveni koba egqibe iintsuku zakhe ezisibhozo, wathi xa siwa etempileni, wathatha wamamkelela ezandleni zakhe uSimoni, wathetha amazwi, wathi uyamndulula ngoko umkhonzi wakho enoxolo mnini into zonke ngokwelizwi lakho, ngokuba amehlo am alubonile usindiso lwakho. Thetha ngoYesu onjalo, sithetha ngoYesu ongakhethe bani, thetha ngoYesu obiza thina sonke, othi xa unaye uyazi unezinto zonke, noba ungangabi nazo izinto zeli lizwe, noba ungalambatha kwizinto zeli lizwe, kodwa xa unoYesu unezinto zonke, ngoba uYesu uzinto zonke kuthi. Lo Yesu othi yizani nonke nina nibulalekayo nisindwayo ngumthwalo, ndawunifumanela ukuphumla ezintliziyweni zethu. Awasonele la mazwi, Nkosi embawo, Nkosi ehlala ezulwini, ayiwasikelele. Amen.